Warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Rohingya mozlum báiyain, onorá bála asó né? Aziya eén ekkán bídiyo loi onorár muúntu házir óiyi. Hon bídiyo eén hoilé, aziya só yar age kissú bídiyo aplod goijjílam. E añár mu zibá néki eksiden óiye, zibá néki hát háçi giyói, théng giyói, suk dunúa giyói, e ibálla kissú bídiyo tullílam. Tóu olfo solfo duwá tinnúa maincé modot goijjíl. Yar fore mane ar bídiyo báiral no hísabe kissú no. Tóu iya aziya eén Romzan Córifor mousum loiyóre usíla loi ei mozlum mouwáye ki hoitó sar, onorár ziín sódka, zakat, lilla, ze honó forkare e manúiccúare, e mouwáre onorá musáda goríba bóli ummid gorír. Ar e mamuwáye onoráre ki rikuwes gorér, onorá yían fúni saibá, fúni sai baade onorá bídiyo uwá cúru óite loi ahéri foijjonto saiyóre mehérbani gorí onorá bídiyo uwá bec bec cíyar goríba. Kiyólla eén hoilé, onorá zodi modot gorí nofarór eén hoódde óile, onor uggúa cíyaror doriya ar uggúa mozlum báiyaindór hañsé zodi foóñiccé dé óite gile, ítara zodi zibá onor uggúa cíyaror doriya zodi ar uggúa maincé zodi musáda gorí faijjé dé óite gile, one yó súafor báki óiba. E hotállai adoror mozlum báiyain, onorá bec bec gorí bídiyo uwáre cíyar goríba. Ar añár mouwe ki hoitó sar, onorá fúni só. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí báiyain duniyar, sára duniyar musolman, añára Ruáingga dece bidece zedúkun asó, beggúnore añár torfóttu salam ar dua. Tóu aññí bái ek sal age, ek bosór age aññí gom manúic accílam fura duniyai. Maincé añáre zedúne siné beggúne siné aijjó. Gom accílam de yían. Te aññí mal feçaitó giyí de eçe añáttun e telor dabba uggúar bútore ki raikké aññí ót no fai, atikká lati mari diyí de eçe abazi ókkol. Etor uggúa abas óiyere, añár ikká ekká gorí aiccé, ar uggúa beggúa zaiyére mosóidor maze zai mosóid eddák mani zari félaiye. Te edduror maze añár mukót óite, galot óite, sukót óite, eçe beçe mani siri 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 félaiye, fura duniyar maincé deikké. Te théng siri félaiye, át siri félaiye, suk dunúa gali félaiye, tarfore dator sóra, mani uggúa date mikká mikká gorí félaiye, dat uggúa báñgi, uggúa báñgi ere ekkán siri logiyé, ar dán táiyo giyé de asé. Endilla endilla añáre beci tokolif faiyé aññí. Toi 15 minit baade añáttu úñc aiyére aññí la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah holma foitté foitté Asimir maze fulicor gari aiyére añáre dhoóñr ekkán hospitalor maze botti gorí félaiye. Toi eçe tará zeddúr gorí faijje eddúr goríyére neelai diyé. Bad baki ettú ziín añár hádesa no fua, gom no ó, íin abar añár Ruáingga maincé eçé kempot, eçé añára zeçé Haiderabad así, éçiyar maincé thiañ tuliyére añáre mani yián de ekkán Sawan hospital buli hoó, yíanot nizaiyére 1,30,000 thiañ hóros óiye, mani tará beggún tará diyé de thiañ. Toi yar lamba hoibar honó giya noó. Yián Romzan mackal, Romzan mackale añáttu báiyain honó uggúa ham óiya nái de, na bóle uggúa dhoóñr fua asé, na bóle uggúa dhoóñr zerfuain de soóri gorí fare, tinnúa zerfua asé, tinúa gór goillá zerfuain. Tarfore toi aññí honómikká hamot di no farir, di feçai no farir. Uggúa maa asé de íbaye ada súli súliyére honódilla háidde, ada súli súli, roón súli súli, tarfore ek hottá hái faille gom, ar ek hottá hái no farir. Toi ziyán hái farir yían Allar hañsé cúkuriya, lak lak cúkuriya. Toi báiyaindor hañsé hoóidde zakat, fitara dibar zodi se añár báiyaindottu, dece bidece añár báiyaindottu zodi se zakat fitara dibar zodi se táke de óite gile, aññí tuáñrar deci bái, tuáñrar deci bái óre ekkána gorí rahámotor nozore saiyére, tuáñra añáre ekkána gorí musáada goríba buli aññí acá gorír. Toi Allaye tuáñrare mani zibon bór doiya banai banai rakíbo Allaye. Zibon bór more fán, tuáñrar more fán zibon bór Allaye doiya banaibó, tuáñrare loiya no banaibó. Alhamdulillah, báiyain, tuáñra añáre beggúne ekkána ze zeddúr faro, eddúr musáda goró, tarfore ar oinno báiyoré ze dine faro, oinno báiyoré ekkána share gorí do. Te alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.